sama hai bukha packing kwcharmani te manui packing kwcharmani le belai bezal bukha okay abale belai kosto nui Thursday pass hari wa thangna ni khaba amo bukha pa ma kai simo pa suk ke ru ma ya khok nui ni khoro phano awan suk ni khamo hai phano 좀 스라이 원 수의 무지 간해 가이터네 저더니 자가오 저더니 꼭타이 잡 라이나 용카 아버님 보고 이렇게 좀 무지의 엑셀 라이의 무스카미 저라 좀 보이토 라이의 같은의 expectation 구방 마나의 가이터니 판나의 좀 힘의 당나니 나오 오마이조라 속하이마니 데너로니까 수만이 뭐 홀 부분이 홀니 스타이케 벨라이 아나다가 하이파노 디니 호로 이케 타모 사나이 타모 너로니 부스카오 타모 야프리세 몽토마이 힘마니 뭐 ang saya sikamo kay norok ni bukhani simi bahai ya prisela na himani bo kisa idea norok manna hime wan sugo number 1 ang sanam chungmani kay rubrai pastor amchoi kay 2008 bat samani kha pastor bo korok tham tongmani ang kay builani simi chungcheng ko kay 2019 아타이 마리오 보통라이 판나 중동포 케이 멤버로 모벨라이 공카 데이 rwchapmong bodoll bo korok ajuna dosuna kaneka saimaya boronggulang pubetlarin sanga ke chini conductor umui belai borok kong phano belai tamo high note umui dei kaham umui rwchapui manka aboni bobui orok he potential tongo chini rwchapmong bodoll he potential tongo aboni bobui ti sane ne bobui chai tok lai nai chini amchoi okay sigla sigli ro inchung ya present ni namo inui one super ni photo hayo te aboni simi he chini conductor song by chini chonghor bodoll song by bukha kubang ma kwcharmani ya present ni inui kaitor basanui chung ya prikutal nawi te tini hai tini hol jora chung sok kha te chung tongko ke chini klai mung nai khai ke suple khai yana ini awan sukjago hai phano kaitor chung no khai roi ya present kubang ma nuk na ne bogui ke chung no phan kaitor chung no ribo te member kutal puzowa 2020 January thangnai rok samani ke